Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian, ita sei ko'alia kona-ba knaar SECOMS nian liga ho vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste. Tanba ita hatene katak atu fó publika informasaun ba públiku, liuliu ita-nia sidadaun sira atu asesu informasaun to'o iha nivel área rurál, jornalista no média nasionál iha papél importante atu fó sai informasaun. Tanba ne'e liga ho publikasaun informasaun husi jornalista sira-nian, governu mós iha knaar importante atu tulun média sira liga ho preparasaun sira-ne'e. Tanba ne'e daudaun ne'e marka ona iha prezensa iha estúdiu mini Ajénsia Tatoli nian iha Ministériu Transporte no Telekomunikasaun Caicoli, Dili, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór Expedito Dias Ximenes. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak, obrigadu. Knaar SECOMS nian liga ho vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste. Saida maka SECOMS durante ne'e halo ona? Ok. Primeiru, obrigadu ba Ajénsia Notisioza Tatoli ne'ebé konvida ha'u atu bele fó hanoin balun liuliu kona-ba papél Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál iha ámbitu vizita Sua Santidade Amu Papa Francisco iha Timor-Leste husi dia 9 to'o dia 11 Setembru 2024. Tantu iha fulan neen ba kotuk, tantu Señór Primeiru-Ministru sai despaxu ida ne'ebé fó knaar ba koordenadór jerál no vise-koordenadór jerál i iha estrutura hanesan komisaun organizadora altu nivel governu nian, ne'ebé iha ne'ebá iha prezide ka lidera husi Ministru na Prezidénsia do Conselho de Ministros, Señór Agio Pereira, i vise-koordenadór jerál maka Señór Ministru Administrasaun Estadál, Señór Ministru Tomás Cabral, i depois iha ministrus na'in-ualu ho funsaun ne'ebé relasiona ho atividades preparativus Amu Papa nian, ba vizita Amu Papa nian ne'e, iha ministériu ualu, i inklui mós Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, ne'ebé haree ba iha oinsá kestaun média i komunikasaun sosiál. I durante ne'e kedas, Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál halibur média na'in sira, organizasaun jornalistas sira ho diretór informasaun, xefe redasaun, atu bele ko'alia, diskute kona-ba oinsá polítika, estratéjia ba iha kobertura vizita Amu Papa nian. I Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, ne'ebé nia papél liuliu kona-ba oinsá atu disemina informasaun, ho mós fó formasaun ba jornalista sira. Depois de enkontrus barak ne'ebé Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál halo, maka ikus mai haree katak presiza atu inventariza kolega jornalista sira oinsá mak atu halo kobertura ho ida-idak nia estratéjia. I médias konvensionais, televizaun, rádiu, jornál, i no mós plataforma online dijitál sira. Entaun, saida maka Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál halo, oinsá inventariza, depois de inventariza, depois atu bele oinsá fó akreditasaun ofisiál ba média sira hotu, ba jornalista sira. I momentu ne'ebá servisu hamutuk ho Konsellu de Imprensa, atu oinsá bele iha rekizitus balun ne'ebé ke presiza atu bele hetan konsiderasaun, apresiasaun husi Konsellu de Imprensa, maka karteira profisionál. I depois de avaliasaun ne'ebé Konsellu de Imprensa halo hamutuk ho governu, haree katak karik la iha posibilidade atu hasai profisionál, portantu karteira profisionál, entaun ita mós bele konklui, ami mós haree katak sei labele tanba tempu badak karik, Entaun, iha de'it kartaun ba média ne'ebé nia servisu ba. I depois iha ne'ebá, portantu, rejistu bele dehan katak husi jornalista nasionál, mai husi médias konvensionais, no mós plataforma dijitál online sira, streaming, portantu ne'e hamutuk 320 jornalistas nasionais. I depois ho aplikasaun ne'ebé komisaun organizadora fó sai iha fulan Jullu, 16 de julho to'o 16 de agosto, rejista, portantu, husi estranjeiru, jornalista estranjeiru, 75 jornalistas, husi média oioin, ne'e husi tantu jornalista, fotógrafu, cameraman, no mós imprensa, i rejista kolega sira husi jornalista nasionál, 325, i sira ne'ebé, jornalista ne'ebé tama iha papal flight, katak sira ne'ebé tama iha aviaun hamutuk ho Amu Papa ne'e, mais ou menos 85. Ne'ebé, ba vizita Amu Papa nian ne'e, ita bele hateten katak jornalista ne'ebé atu halo kobertura ne'e, kuaze 500 jornalistas nasionais ho internasionál. Exelénsia, hanesan foin lalais, Exelénsia mós distribui ona access pass ba média nasionál sira, no mós média nasionál sira. Oinsá atu fasilita jornalista sira atu koloka iha fatin sira-ne'e, nune'e labele mosu dezentendimentu entre jornalista ho parte autoridade ka seguransa sira, hanesan foin lalais akontese. Karik antes ne'e husi SECOMS halo liña koordenasaun hodi segura parte seguransa, hodi informa kona-ba asesu jornalista sira nune'e labele mosu dezentendimentu iha situasaun ida-ne'e. Ya. Tanba jornalista nasionál sira ne'ebé aplika liuhusi online, no sira ne'ebé aplika diretu, eskrita, barak loos, 300 e tal. Entaun, komisaun organizadora, sekretariadu komisaun organizadora deside atu bele fahe. Tantu se média ida ho nia jornalista na'in 20, maka bele fahe tanba iha vizita Amu Papa nian ne'e iha fatin neen. Entaun, ami hanoin katak, duké ba konsentra iha fatin ida depois barak, i bele fatin la to'o. Entaun, ami iha access pass ka kartaun kredensiál ne'e, ne'e tau kedan katak jornalista A, B, C, nia iha sítiu ida-ne'e. Ida fali iha sítiu ida-ne'ebá. Por ezemplu, iha Tasi Tolu, ne'e tanba fatin luan. Ida-ne'e, jornalista ne'ebé halo kobertura iha ne'ebá, ne'e iha rider rua, ne'ebé sira bele hamriik iha rider nia leten, bele hasai fotografia ba sarani sira iha Tasi Tolu, no mós bele hasai diretu ba altár, maske iha distánsia ne'ebé dook uitoan, distánsia dook uitoan, mas be ida-ne'e maka planu husi Vatikanu, portantu, i ita hotu hatene katak iha televizaun konvensionál rua mak halo transmisaun direta, tantu RTTL ho GMN, i husi televizaun konvensionál rua ne'e, ida mak fó, ida mak sai host broadcast. Tantu host broadcast ne'e, televizaun ida ne'ebé maka distribui ou fornese output. Output ba kolega sira ne'ebé ke labele ho sira-nia kámera labele ba diretu besik iha altár. Entaun iha televizaun rua ke besik iha altár. I kolega sira seluk hetan de'it output para depois sira mós distribui. Tantu iha output ne'ebé RTTL atu fó. Tantu output ne'e iha oin rua. Ida bolu dehan katak clean feed. Clean feed ne'e hanesan nia fó sai, maibé nia la iha hanesan aprezentasaun, aprezentadór husi sira, i la iha nia moska, hanesan mamuk. Clean feed. Ida fali, sistema ida fali, maka nia uza nia moska, katak nia sistema, nia símbolu ne'ebé televizaun ne'e iha. Entaun ita foti ida-ne'e, fó sai husi televizaun seluk ne'ebé uza. Tantu iha ne'e, depois mak televizaun sira be hetan output ne'e, maka hili, hakarak hili ida clean feed ka hakarak hili ida ida be uza sira-nia moska ka símbolu be televizaun ne'e nian. Por ezemplu, hanesan RTTL iha nia símbolu rasik, maibé se sira uza, sira fó clean feed ne'e katak fó mamuk, pois média ou televizaun ida ne'ebé maka, ou streaming ida ne'ebé maka hetan, nia bele halo rasik nia aprezentadór, nia bele halo rasik nia grafizmu, nia grafizmu, portantu, ida-ne'e maka ita oras ne'e hanoin, i RTTL normalmente nia fó clean feed, clean feed. Ne'ebé oras ne'e daudaun hanesan atu hatán pergunta katak jornalista sira 350, ne'e ho mós sira ne'ebé mai husi estranjeiru. Ne'e sira mós sei fahe. Sira mós sei fahe. Portantu, sé mak livre asesu, besik liu iha altár ne'e maka televizaun Itália, televizaun Amu Papa nian. Ne'e, nia bele sa'e kareta ho Amu Papa, nia bele besik liu iha altár, nia bele la'o ba, ne'e dehan katak livre movimentu, nia livre asesu. Maibé sira seluk la iha, sira hanesan ohin ha'u hatete, televizaun rua ne'e, RTTL ho GMN, besik liu, i sira mak RTTL mak distribui output ba iha kolega sira seluk ne'ebé atu hetan output. La'ós de'it televizaun iha Timor nian, kolega sira ne'e, maibé sira ne'ebé, televizaun ne'ebé mai husi liur mós hetan hotu husi RTTL. Host broadcast ne'e RTTL. I só de'it maka televizaun Vatikanu nian maka bele livre asesu besik liu altár. Exelénsia, husi liña koordenasaun servisu entre SECOMS no mós MTK, maka konsege instala media center hanesan daudaun ita asesu ne'e. Esforsu ne'ebé ita-boot sira halo ne'e maka estabelese. Oinsá durante estabelesimentu ka fornesimentu internet husi TIC ne'e mós garante katak jornalista sira bele asesu internet ho gigabyte ida. Oinsá SECOMS nia haree kona-ba media center ne'e? Portantu, governu, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, liuhusi Komisaun Organizadora Altu Nivel no Sekretariadu vizita Amu Papa nian, ida-ne'e iha instituisaun Estadu nian barak, ne'ebé iha koordenasaun servisu hamutuk. Tantu SECOMS servisu hamutuk ho TIC, servisu hamutuk ho Diresaun Nasionál Transportes, Informasaun, Komunikasaun, Ministériu Transportes e Comunicações nian, hodi bele, no mós husi Transportes e Comunicações mós servisu hamutuk ho fornesedór internet, husi hanesan, por ezemplu, husi Gardamor, no mós husi tan Telemor, operadór sira seluk, Telemor, Telkomcel, Timor Telecom, sira mós fornese hotu mai iha media center, media center iha tolu, media center iha salaun Ministériu Transportes e Comunicações ne'e, ida fali ki'ik uitoan iha Tasitolu, ne'ebé mós governu, komisaun organizadora prepara iha Tasitolu, maske ki'ik, ne'e só para atende, karik balun, jornalista balun presiza atu iha Tasitolu, nia bele hakarak atu haruka diretu nia rezultadu be kobertura iha Tasitolu, nia bele uza ne'ebá. I mós ida iha Hotel Hilton. Hotel Hilton ne'e espesiál, ami koloka ba jornalista internasionál sira ne'ebé mai hamutuk ho Amu Papa, i sira ne'ebé mai fora de vizita, aviaun Amu Papa nian, sira-ne'e uza iha Hotel Hilton. Espesiál ba kolega jornalista sira nasionál, ami servisu hamutuk ho TIC, servisu hamutuk ho Ministériu Transportes e Comunicações, ami tau iha salaun Media Center nasionál nian iha salaun Ministériu Transportes e Comunicações ne'e. Exelénsia, foin lalais Exelénsia sira distribui ona karta asesu ba jornalista sira iha ne'ebá iha kategoria hira kedas. Bele asesu, asesu iha fatin hotu no media center. Iha jornalista barak entende sala kona-ba sira ne'ebé destaka iha media center, tanba media center iha tolu. Karik sira-ne'e bele movimentu iha media center tolu ne'e ou sira-ne'e bele hili ida de'it? Hanesan media nasionál iha Media nasionál ketak, iha ne'e. Media internasionál sira ne'ebé, tanba sá maka media internasionál iha Hotel Hilton, tanba sira hela duni Hotel Hilton. Tantu jornalista ne'ebé akompaña aviaun hamutuk ho ita bolu Papal Flight. Ne'e sira komu hela duni iha Hotel Hilton, entaun sira uza duni media center ne'ebé ami prepara iha Hotel Hilton. Agora, ida iha media center ida iha Tasitolu, ne'e ba hotu-hotu. Sé mak hakarak, por ezemplu, kolega sira ne'ebé, media sira nasionál ne'ebé ke iha ona media center ne'e, maibé sira sente dehan katak husi ne'ebá lalais sira katak sen ba mundu, sen mai iha ita-nia nasaun, sira bele uza duni iha media center iha Tasitolu. Tasitolu. Tantu, só ke iha, hanesan ohin ha'u hatete katak sira ne'ebé halo kobertura Tasitolu ne'e, sira ne'ebé kredensiál kartaun asesu ne'e hakerek iha ne'ebá, Tasitolu nian, misa nian. Tantu sira ne'ebé kobertura CCD, com certeza sira la bá fali iha Tasitolu. Tanba ohin ne'e ami, ita halo distribuisaun ne'e atu bele limita para labele barak. Tanba ita movimentu ne'e. Movimentu ne'e labele barak. I hanesan ohin ha'u hatete katak, ami mós koordena ona ho seguransa, parte seguransa ninian. Horisehik ha'u rasik bá hasoru Komandante Jerál PNTL, ko'alia kona-ba kestaun balun, i ko'alia mós kona-ba oinsá polísia seguransa sira bele fó asisténsia, fó seguransa mós ba kolega jornalista sira, bainhira sira halo kobertura. Exelénsia, ikus liu, mais ou menus governu nia esperansa ba jornalista sira ka média sira liga ho vizita publikasaun sira ne'ebé relasiona ho vizita Amu Papa nian mai Timor-Leste. Tantu objetivu prinsipál husi nonu governu konstitusionál atu kria kondisoens, fasilidades ba kolega jornalista sira-ne'e, atu bele informasaun vizita Amu Papa nian ne'e, bele habelar ba sarani tomak iha territóriu laran tomak, maske dala barak iha áreas rurais balun labele hetan tanba kobertura televizaun balun seidauk to'o iha ne'ebá, internet balun seidauk to'o iha ne'ebá, maibé em geral, señór Primeiru-Ministru hakarak atu vizita ida-ne'e, povu tomak, sarani tomak, bele akompaña ida-ne'e, tanba limitasaun ne'ebé iha, labele sarani barak labele mai iha CCD, jovens barak labele mai CCD, jovens barak labele bá, inan-aman sira barak labele bá katedrál, labele bá iha fatin sira ne'ebé ke Amu Papa liu bá ne'e, liuliu Tasitolu. Entaun, governu hakarak dehan katak ho preparativus ne'ebé governu prepara, liuhusi média, ita hein katak ita-nia povu, ita-nia sidadaun sira, ita-nia sarani sira bele akompaña vizita ne'e liuhusi transmisaun, publikasaun husi média nasionál. No mós, tanba ita mós iha koneksaun ho satélite, entaun ita-nia publikasaun, ita-nia kobertura ne'e mós fó sai iha mundu. Hodi nune'e mundu bele koñese di'ak liután Timor-Leste nia oinsá nia simu halo resesaun ba iha vizita Amu Papa. Portantu, ne'e objetivu prinsipál. I ita hotu hein katak ho ánimu jovens nian, ho ánimu ita-nia sarani sira atu bele haree Amu Papa besik, atu bele hatene di'ak liután vizita ne'e liuhusi média komunikasaun sosiál, liuhusi servisu jornalista sira-nian, ita hein katak Timor-Leste ho vizita Amu Papa nian ne'e sei bele koñesidu tan, lia di'ak liután, barak liután iha mundu. Rai klaru. Dala ida tan, obrigadu barak ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu mini Ajénsia Tatoli nian iha Ministériu Transporte no Telekomunikasaun Caicoli, Dili, hodi partilla informasaun liga ho papél SECOMS nian, ne'ebé liga ho vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste. Espera katak ho informasaun ne'ebé partilla, sei povu sira bele iha koñesimentu kona-ba média nasionál sira-nia publikasaun, atu sira bele asesu liuhusi transmisaun direta ne'ebé sei hala'o husi RTTL, no mós GMN, no mós média seluk hanesan Ajénsia Tatoli, no média nasionál sira seluk. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus. tutto il mondo, a tutti gli uomini e donne. Sua Santidade Papa Francisco moris ho naran kompletu Jorge Mario Bergoglio, iha loron 17 fulan Dezembru tinan 1936, iha Buenos Aires, Argentina, hanesan xefe Igreja Katólika no soberanu Estadu Sidade Vatikanu nian. Nia koñesidu tanba sai hanesan Papa dahuluk husi Amérika no Hemisfériu Súl, no mós hanesan Papa Jezuíta dahuluk. Ninia papadu hahú iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, hafoin demisaun husi Papa Bento XVI. Jorge Mario Bergoglio moris husi família imigrante italianu ida. Mario José Bergoglio mak nia aman no nia inan mak Regina Maria Sivori. Papa Francisco gradua nu'udar tékniku kímiku no tuirmai hili dalan amu lulik nian tama iha Semináriu Diosezanu Vila Devoto nian, iha loron 11 fulan Marsu tinan 1958, nia tama iha novisiadu Sosiedade Jesus nian. Nia kompleta nia estudu sira kona-ba umanidade sira iha Xile, no fila fali ba Arjentina iha tinan 1963, hodi gradua ho lisensiatura iha filozofia husi Colégio de San José iha San Miguel. Husi tinan 1964 to'o 1965, nia hanorin literatura no psikolojia iha Colégio Imaculada da Conceição iha Santa Fé, no iha tinan 1966, nia hanorin Colégio de Salvatore iha Buenos Aires. Husi tinan 1967 to'o 70, nia estuda teolojia no lisensiadu iha Colégio de San José. Iha loron 13 fulan Dezembru tinan 1969, nia hetan orden nu'udar padre husi Amu Bispu Romo José Castellano. Nia kontinua nia formasaun entre tinan 1970 no 1971 iha Universidade Alcalá de Henares, España, no iha loron 22 fulan Abríl tinan 1973, halo nia profisaun ikus ho Jezuíta sira. Iha loron 31 fulan Jullu tinan 1973, nia hetan nomeasaun nu'udar provinsiál Jezuíta nian iha Arjentina, 1980 to'o 1986, nu'udar reitór ba Colégio de San José. Iha loron 20 fulan Maiu tinan 1992, Amu Papa João Paulo II nomeia nia nu'udar bispu titulár Auka nian no auxiliár Buenos Aires nian. Iha loron 27 fulan Maiu, nia simu ordenasaun episkopál husi kardeál, hetan nomeasaun nu'udar vigáriu episkopál Distritu Flores nian no iha loron 21 fulan Dezembru tinan 1993. Tinan 2002 to'o 2008, períodu rua, nu'udar prezidente Konferénsia Bispu Arjentinu nian. Abríl 2005, nia hola parte iha konklave ne'ebé Amu Papa Bento XVI hetan eleitu. Eleitu nu'udar Pontífise Supremu iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, nu'udar Papa ba dala 266. They had all been waiting for. Iha tinan 2014, Papa Francisco hetan nomeasaun ba Prémiu Nobel Dame nian. Iha tinan 2014, fulan Agostu, Amu Papa Francisco halo ninia vizita dahuluk ba Ázia, nia pasa loron lima iha Koreia Súl. Iha tinan ne'e viajen apostólika Sua Santidade nian ba Ázia no Pasífiku, ho tema eskollida mak fé, fraternidade no kompaixaun. Che il dovere del conclave. Iha Juñu 2015, Amu Papa nu'udar ativista ambientál Laudato Si. Amu Papa Francisco ko'alia sai kona-ba meiu ambiente, ne'ebé fó avizu kona-ba perigu sira husi mudansa klimátika no destruisaun ekosistema sira ne'ebé la iha presedente ho konsekuénsia grave sira ba ita-nia hotu. Vi ringrazio per l'accoglienza. La comunità diocesana di Roma. Vizita ofisiál Papa Francisco iha Timor-Leste. loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Ita hotu fiar katak ho vizita apostólika Sua Santidade Papa Francisco nian iha Timor-Leste, sei sai momentu bensaun no renovasaun espirituál ida ba timoroan hotu, hodi inspira ita ida-idak atu kontinua harii sosiedade ida bazeia ba valór pás, solidariedade no fraternidade. Grazie, il Signore è con te. Sei benedetta con le donne. Benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra Papa nu'udar líder espirituál no líder mundiál, Papa nu'udar líder supremu Igreja Katólika, tanba ne'e atu garante seguransa no mantein protesaun Amu Papa nian iha Sidade Vatikanu no viajen apostólika ba sarani no komunidade katólika ne'ebé namkari iha mundu tomak, proteje no asegura husi Guarda Suisa. Guarda Suisa husi fontes ofisiál oioin haktuir katak harii uluk iha tinan 1506, husi Amu Papa Júlio II, iha inísiu líder superiór Igreja Katólika iha tempu ne'ebá, kontrata kontinjente ida husi mersenáriu suisa na'in 150, hodi guarda Bazílika São Pedro no Roma, sira to'o iha ne'ebá iha loron 22 fulan Janeiru tinan 1506. Data ne'e marka fundasaun Guarda Suisa nian iha Vatikanu. Komandante guarda dahuluk mak Kaspar von Seelen, ne'ebé lidera destakamentu ida-ne'e ba súl iha territóriu Suisa nian. Guarda Suisa nian halo istória oioin iha dékada sira tuirmai. Forsa elite ida-ne'e besik atu hetan destruisaun iha tinan 1527, bainhira Españól sira hadau Roma. Maibé, Guarda Suisa hetan moris hikas husi Papa Paulo III iha dékada 1930 nia rohan. Hahú momentu ne'ebá, prezensa Papa no Guarda Vatikanu nian sempre iha, liuliu hale'u Bazílika São Pedro nian no igreja sira ne'ebé besik. Razaun ida mak Guarda Suisa sai hanesan serimónia hahú husi sékulu 17 ba oin. Iha tempu ne'ebá, polítika italianu estabiliza, sira disolve periodikamente, liuliu iha tinan 1798, hafoin Napoleão Bonaparte lori Itália ba kontrolu Fransa nian. Maibé, Guarda Suisa sempre konstitui iha intervalu badak sira. Ezérsitu ida-ne'e dura to'o formasaun Vatikanu nu'udar Estadu soberanu liuhusi Tratadu Lateranu iha tinan 1929. Hahú momentu ne'ebá, prezensa Papa no Guarda Vatikanu nian sempre iha, liuliu hale'u Bazílika São Pedro nian no igreja sira ne'ebé besik. Razaun ida mak Guarda Suisa sai hanesan serimónia hahú husi sékulu 17 ba oin. Iha era modernu, Guarda Suisa mantein nafatin nia farda tradisionál hahú husi inísiu sékulu 16 to'o agora. Númeru membru permanente Guarda Suisa nian hamutuk ema na'in 135. Númeru ida-ne'e reflete unidade ne'ebé lidera husi von Silenen, ne'ebé tama iha sidade iha tinan 1506. Aleinde ne'e, Guarda Suisa mós nafatin ezérsitu suisa ida no nia rekizitu sira atu halo parte iha Guarda Suisa mak tenke katóliku, sidadaun suisa, no tenke iha tinan entre 18 to'o 30. Tropa sira-nia forsa hetan teste bainhira iha tentativa atu oho Papa João Paulo II iha tinan 1981. Hahú husi momentu ne'ebá, tropa sira-ne'e hetan formasaun militár ne'ebé avansadu. Forsa elite ida-ne'e mantein ona nia papél hodi proteje Amu Papa no Vatikanu durante tinan 500 resin ka sékulu lima liu. Aleinde ida-ne'e, Tropa sira Guarda Suisa nian mós dala barak destakadu tanba sira iha farda úniku no elegante, iha signifikadu no funsaun rasik hanesan. Iha farda Guarda Suisa hamutuk ualu, ne'ebé ida-idak iha nia funsaun rasik hahú husi treinu to'o eventu ofisiál sira. Farda Guarda Suisa nian kombina aspetu sira tradisaun nian no modernidade nian. Kombinasaun kór ne'e hetan inspirasaun husi família Amu Papa Julius II no Amu Papa Leo. Guarda Suisa sei uza farda kór azúl tomak ba treinu no servisu kalan nian. Farda ida-ne'e iha dezeñu simples ho kola mutin no xapeu boina metan. Tropa sira uza farda delegasaun metan formál bainhira reprezenta ekipa iha eventu ofisiál sira, iha motivu no detalle sira ne'ebé furak iha kola no pulseira sira. La hanesan ho tropa sira seluk, baterista sira sei uza farda mean no azúl, ho kapasete metan no fulun mean no metan, haree hanesan klásiku. Ba eventu gala, Guarda Suisa sira uza farda veludu mean ne'ebé haree luxu, kompletu ho luvas mutin, kapasete metan no fulun mutin no mean. Durante tempu bailoron ka udan, Guarda Suisa sira mós iha jaket espesiál hodi proteje sira-nia farda elegánsia. Guarda Suisa mós lori alabarda no surik sira ba objetivu serimónia nian. Sira mós lori pistola SIG Sauer P22 mamuk no kilat SIG SG 55 mamuk ba knaar seguransa nian. Husi istória sira no deskrisaun sira-ne'e, iha loron 6 fulan Maiu tinan 2024, sidadaun Suisa na'in 34 halo juramentu hodi guarda Amu Papa iha bandeira Forsa Guarda Suisa. Guarda Suisa, elite guarda Amu Papa no Vatikanu.